may uto dol na gikan pa ko og Carmen na Border Norte. Nyari ko diri sa Davao kaya ako gayo na sa ka aircon. So natao na dol ang bago. Tama ni. Kani siya ya kapasitor daot mo na yung daot tol. So moro to og mayong uto si Moria ikan ko Carmen Davao del Norte dato imo vlog. Thank you.